Dyma Grace Jones a nes I ddechrau dysgu Cymraeg cwmpas 2014. Dwi'n dod o Seland-newydd. Nes I symud i Cymru ar ôl cyfarfod Llion. Oedd o'n cynifio yn Seland-newydd ac oeddwn ni yn lapio glan. A wedyn, o'n i'n dod drosodd I trafeilio anyway, i gweld Europe. Ond nath o cynnig I dod i'r Gogledd Cymru jyst gweld os o'n i'n licio fo. Nes I licio fo a dwi dal yma 7 mlynedd wedyn. Da ni wedi prodi ac dwi'n mwynhau o yn y gwlad yma. So pan o'n i'n Seland-newydd, o'n I ddim wedi clywed neb yn siarad Cymraeg o blaen. Nes I gweithio efo lot o cynifiors, ond o'n I byth wedi clywed nhw yn siarad iaith nhw hefo'n gilydd. Tan nes I cyfarfod Llion a ffrindio fo. A dyn nes I just dechrau dysgu pethau bach gan nhw. Iechyd da, sut wyt ti? Pan nes I symud I Gymru, nes I dall sut mae'r pobl yn iwsio'r iaith bob dydd. Mae'n iaith cyntaf iddyn nhw, so o'n i'n dall oedd o'n mor pwysig I ddysgu mwy. Dros y blynyddoedd mae wedi dod just efo'r pobl yn siarad efo fi a dwi'n trio gwrando I pethau a dysgu pethau. Dwi'n dal yn dysgu pethau newydd bob dydd a yr gefnogaeth gan pawb sydd wedi bod yn amazing. Dysgu Cymraeg wedi newid bywyd fi gymaint. Mae wedi agor lot o drwsau I fi hefyd. Nes I chwarae rygbi adre'n Seland-newydd 8 mlynedd. Nes I dechrau hyfforddi a cymysgu fewn I clwb Nant Conwy. Dwi'n lyfio hyfforddi genod yna. Maen nhw yn rhyw da o genod a mae pawb yn siarad Cymraeg, so mae'n helpu bod dwi'n gallu. Dwi yn falch o fi hun yn dysgu iaith wahanol, heb gwersi neu dim byd. Mae jyst I digwydd. Dwi'n yn gwybod yn union sut I digwydd. Ond dwi eisiau ddangos I bobl eraill bod yn bosib I wneud.